Ithum atam tākahai athishurda haophokman khavai sāhaosa, mi hi kachunga marāzangrang jithai, kha chithāsāi jilala, ithum atam hi mashimān ngasakluila zatda khavai sāsa. Ithum rimeikapta Khristawui ming chili masot kala khayā milāksa. Ithumli tangkhamang ngayā, phasā manglā chingri eina ngasāmkhui ngasaklaga, hikathā phākhamatai atam, khaksui kathar, mirin kathar ngarumsangmiluishit haira. Hili rāzang kahai ithum saikora, thāda leimamangli rākazang mang sāla, kha Khrista, Proho Jishu Khristawui leikashi kala awui lukhamashan chi samphangkhuida, sokhami khuiphangda hanunglāksa kaji hi rimeikapta ngahotngaida lei. Arui ngathor rāzang kahaiya shitkasangabing saikorali Khristawui mingli welcome sāluishitda leiya. Ithum aya zimiksho, khare zimiksho hi Khristawui lumashan khami manga eina ringphālāk eina kupsang haira. Kala kakhane ngathor hila ithumli atam chikāmiluishit haira. Ithum Proho Vare chili ningkashi masotmida, seihā sāk eina ringkaphā eina ngatangkhuilāksa kaji hila poluishitngaida lei. Kala taihaida khalei phanitbing hilila, khipā khipā shikhawui shimkhurli kakhanang chara katā masamphangla, kha ringkaphā eina phanit hi mayonkhuishap khavai, Proho Jishu Khrista chili seihā sāda ithum ringkaphā eina mayonkhuilāksa kaji hila iwui seihāna. Ngathor hiwui ranye kasā eina chitheimida lei. Teinem Luira Phanit, 5th March 2023. Masot khami laali KKR number 74. Masot khami seihā hi Mrs Sandeila Lungharna sāmira. Varetui pame, Mr YS Kankhui. Masot laa hi khani sāda leida lei. Khareli Miss Ayophi Khayi, kala kakhaneli Miss Tharchavalui. Matuime hi ithumwui khayāshi khangaiya Reverend Raingam W Shimlei, Pastor, Teinem Baptist Church na sāmira. Awui tuipongna athā chiwui tekhamatei. Kakup laali KKR number 158. Kakup seihā hi Mr Mashangyei Valuina sāmira. Ara ithum saikorana meeting hi haophok khavai khayākashi eina nganingkāda KKR number 74 hi choir na thānda sāmiranu. seihā sāsa. Thangkachidawui mirin singkhamiya Kasā Akhava Varivara, ithum saikorali nana tangkhamang ngayā chingri eina ngasāmkhui khangasakva Proho nali ningshida masotmida lei. Varivara, nana ithumli hikathā phākhamatai zimiksho samphang ngasakta, nali ningshila makānmakho Varivara, nawui lukhamashan leikashi chi ithumli mathāhailākla tāshungmiching chivang nali ningshi. Aja zimiksho Proho Varivara, nana mikumo ithumwui vang thihailaga ringkhalui zimiksho samphang ngasakta, Varivara, nawui lukhamashan leikashi shānla makānmana. Zimiksho hili Varivara ithumna sāki kaji ngarān nge mahaophokranglakha, rimeikapta ngathor hiwui kazip ithum Proho nawui mangāli arui ngathorwui ngarān nge saikorali haophok khavai Varivara napāngli horsangda leikho. Ithumna ngathor hili saruk khuikida khalei saikorawui tungli Varivara nana rāhaophokta, nana rāthānmida, Varivara meeting hi mangazangranglakha eina tangda nawui lukhamashan leikashi ithum saikorali tāshungmilu. Varivara nawui kharinga tui pāshokkida khalei, kala nawui kathara tui yaotākida khalei, Varivara saikora chi nana lumashanmida, nana ngachonmida, Varivara ngalei katuma apamli tākazanga athang sāngasakmilu da, morei phunglala phungmeikap kaji naraona Varivara meeting haophok khavai nawui ming singda seihā sāda lei. Jishu Khristawui ming china mashimānda khayui tekhamatei nawui ngasāchingranu. Amen. Ara apam hili ina marānganingluila, maron maron zattāpaimei khavai akashida chitheimiluishitda lei. Arui khare sāda church na atam rākhuimira. Chiwui thili Vare tui pāmi Mister Y S Kankhui, masotla, khareli Missus Ayopi Khayi, kakhaneli Miss Tharcha Valui, kala matuimei hi ithumwui khayāshi khangaiya Pastor Reverend Raingam W Shimreina atam khuimira. Atam hi maron maron sāda rākhuimiranu. Yarui saikorali kachat sāda leiya. Ngachin service hi, service li late K Yangreingam-wui condolence offering shimkhurwui vang khuimira. Arui hi aja kachāngwui first Sunday sāhaoda child dedication leida lei. Ina amingbing chi pātāmika. Khare sāda Yoyari Vushi, daughter of Mister and Missus Yurkathing Vushi. Sakrin W Shimrei, daughter of Mister and Missus Kachipmi W Shimrei. Ningchangwon Ramror, daughter of Mister and Missus Somayon Ramror. Khamateli Arya Malen W Shimrei, daughter of Doctor Khayinmi W Shimrei. Longsang Vushi, son of Mister and Missus Makreisui Vushi. Chamram Raleng, son of Mister and Missus Tuingamsung Raleng. Ara ithumna ningkashimida seihā kapo marambing hithāda pāshokmiluishitka. Shimkhur akhana thanrā khamiwui, shimkhur akhana gari lokakhuiwui, Rinchui Vuluina Japan li nurse training sāda khaleiwui vang, Ringshim Ralengna 6 years complete kasāwui. Ara ithumna hapta akhali samphangda khalei account yangrumsa, tithe wui eina 60,450. Thanks wui eina 7,500. Gari 2023 wui 17,000. Auction wui eina 4,590. Simpam registration wui eina 100. Kathiwui eina 15,000. Katonga kazirumlaga 1,04,640. Chigatmida khaleiya shimkhur kala miphu saikorali church office vak eina ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Seihā sāsa. Ithumli somizingda khaleiya Proho Varivara, arui ngathorwui khokharum atam hili Proho ithumna nawui shimli rāda, kachigat saikora Proho, nawui ngalemli khuirāda Proho, nali ningkashi midalei. Varivara nana nawui mibingli somida khalei lan hi samphangda, Proho nawui vangda ithumna tithe mida khalei, kala Proho nana somida samphang ngasakda khalei lan saikora hiwui vang Proho nali ningkashi khuirāmida khalei. Ot yur eina, hanthing hanrā eina, shakei eina, Proho Varivara nali ngathor hili rāchigatda khalei. Kala Proho Varivara ithumwui kateowa offering hi ngathor hili nali rākhorumda Proho, nali rāchigatda khalei saikora hi Proho Varivara nana khuimilu. Lan hiwui tungli Proho Varivara nawui sokhami tāsungmida, Proho Varivara lan hi nawui wungram semkakāli, nali otram khangathali shichinda, Prohowui wungram reisang khavai, haksang khavai lan ngasāngasakmilu. Proho, nawui shiyan chigan mayonda sāran sālaga Proho nali ningkashi mida khalei nawui yaonao, nawui shipkhur saikorali nali kachigatwui sokhami ringkaphā chi samphangngasakda, Varivara khavāt maleila Proho nana somichingda, ithumwui mirinli Proho nali chigatchingshap khavai Proho nana somilu. Lan saikora hi Proho nawui ngalemli khuirāda, Proho nali khamida, Proho nana khuimida sāvaimilu. Shimkhur akhana thanrā khami chiwui vang Proho nali ningkashi khami chila Varivara nana khuimilaga, shimkhur chiwui tungli nana sāmi vāmi kahai chiwui ningkashi khami chi sānkhuida mangā songzat vāki jila, Varivarawui lukhamashan chiwui lungli okthuida, Proho nali otram khangatha samkaphang, Varivarawui ming tekmatei khavai ngasāranu. Shimkhur akhana gari lokakhuiwui vang ningkashi midalei. Gari hi shimkhurwui vang Proho nana somida hi shichinlaga, kakhanang mang sāngasakla, gari hi Proho nana somida kakai katek, kala soikapai, khanangkapai saikora eina Varivara nana mayonmilaga, gari hi shichinda shimkhurwui vang sokhami ngasāranu da, gari hila Proho nawui mingli chigatdalei. Rinchui Valuina Japan li nurse training wui vang sāda khalei chiwui vang, zatda khalei chiwui vang, nali a kala awui shimkhurna ningkashi midalei. Proho Varivara, awui tungli Varivara nana somida, ana nurse training hiwui vang zatda khalei tamkhui shukhuida Proho nawui mingli otram khangatha samphangchingshap khavai, kala awui course li Varivara nana zangmida, hapkakhano maleilākla, Proho nana thānkhami chiwui lungli ringphālāk eina course hi, training hi kupkhuishap khavai Proho Varivara nana somiranu. Kala ana sāda khalei hi nawui vang ngasāranu da, Proho awui vangla nana mayonmi somi khavai seihā sāda kapam. Ringsim Ralengna zingkum 6 Proho nana thanrāmi kahai kala nana pei khangasak chiwui vang, a kala awui shimkhurna Proho Varivara, naongalāva hiwui vang nali ningkashi mida khalei hi Proho nana khuimilu. Nana zingkum 6 ngasomi kahai thāda, ana ringvākida khalei mirinlila, awui mirinli Varivara nana somida, awui mirinlila chingri kahai kala Varivarawui mayon khami chiwui lungli okthuivāluishit khavai mirin ringkaphā Proho Varivara nana somiranu da, nao hiwui vangla nawui mingli ningkashi mida seihā sāna. Kasā Akhava nali ningshilāk haira, ithumwui kachigat saikora nawui mingli khuirādalei, kala ithumwui khokharum Proho nali midalei. Varivara nana khuimida, arui ngathorla nawui sokhami chi ithumwui kachigat, wuklung eina kachigat, kala Proho nali kapo saikorala Varivara nana khuisangmida, ithumwui kazip kala ithumwui khokharum hi kathar apamli khuisang kapaiya kachigat sāranu. Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ara child dedication wui vang pāshokmi kahai naongarābing chili, naongarāli avā avāna mangāsong khuichangmi khavai ngahotda lei. Shimkhur phangāna nao samkaphangwui ringkaphāla phongshokda lei, kala arui ngathor khokharum hili, naobing hili Varivarali chigatda church nala ringkaphā phongshokda lei. Church shimkhurli hithāda naongarā samphangda khalei hiwui vang Varivarali ningkashi mida lei. Shimkhur tharuk, nao ngalāva mati, naomayara khanina. Athumli dedicate sākhavai, naobing hili dedicate sākhavai, ina Varivarawui tui hi pāshokli. 1 Samuel chapter 1, verses 27 and 28. Nao hiwui vang eina ina seihā sāi, kala ina kapo chi Prohona mihaira. Chiwui vang eina ina nao hi Proholi mikahaina. A ringlakha eina tangda Proholi mikahaina. Kala athumna chili Proholi khorumai. Hi Varivarawui tuina. Avā avāna nao samphang khavai seihā kasā chi Varivarana somida, seihā kasā khuisangmida, naopam khamong somida, shimkhur hili, preigarli nao shokmi hi Varivarawui mingli kachungkha masot chigatda lei. Varivarawui tuina hāngkahai hiwui athishurda Proholi masot chigatda, naobing hi nganao khuishap khavai, kala Varivarali, Varivarawui mingli dedicate sākhavai seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Proho Varivara, nali ningshida masot chigatda lei. Arui ngathor khokharum hili naongarā hi nawui mingli dedicate kasāna. Prohona somida nao samkaphangna shimkhur tharuk hili. Kala naobing hi nawui ngalemli khuirāda, Varivara nana somi khavai, Proho nawui pāngli horsangda seihā kasā. Avā nawui kathar apamli khuisangmilu, kala naobing hili somilu. Yoyari Vashi, Sakrin W Shimray, Ningzangwon Ramror, Aria Malen W Shimray, Longsang Vashi, Chamram Raleng. Nao ngalāva mati, naomayara khani. Preigaharli Varivara nana somi kahai hiwui vang ningkashi Proholi khuirāda, naobing hili Varivara nana tharmathengmida, katharwui pongli rarkāpai khavai, kala Proho nana ningyāng khaunga mibingnala Proho Varivara ngachān kapaiya nao ngasāda rarkā khavai, khamashung khangarongwui apongli rarkāda ringda, Varivara nali otram ngathāda okthuikhavai, athumwui mirin okpaida, kala ningla phasāla rarsangda, Varivara nana atam kachida mayonkhami chiwui lungli makaphā okathuiwui sākazat kala yangkashiwui pangshap eina, moreiwui eina Proho nana kānmilaga, naongarāwui mirin hi Proho nana mayonmikhavai, nawui ngalemli somikhavai khuikharā. Varivara nawui kathar pamli khuisangmida, arui pung hili, nao tharuk hili Proho nana somilu. Athumli Proho Varivara nana khuimilu. Shimkhurwui ningkashi khami kachigat Proho nawui kathar pamli khuisangmilu. Church nala Proho Varivara nao samkaphang hiwui vang Varivarawui mingli ningkashi midalei. Kala Proho, ithumna church member akha sāda, ringkharum sāda, naobing saikora hili kaphā apong chiwui lungli ringchitheishapkhavai Proho Varivara nana somilu. Ava avā sāda khalei athumbinglila Proho nana somida, Varivara nana leishilāk eina thāda khami nao hili Prohowui lanna preigaharli kachishinna, iniwui maningmana, kha Varivarawuina. Varivarana khamina, Varivarana khuira, khuithuira. Chithāda Proho Varivara naongarā hili nawui apong eina khamashung khangarongwui lungli nganaokhuishapkhavai, ava avā kasāwui awor kala pangshap Proho Varivara nana somilu. Varivara nali ningshida masotmidalei, nao tharuk hi nawui mingli dedicate kasā hi Proho nana khuimida, athumwui mirin Proho nawui sokhami chiwui lungli okthuikākhavai, Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda sokhami kapona. Amen. Arui ngachor matuimiwui Bible tuipam pāngarumsa. Haokaphok kapi kasang 1 tuizā 11 eina 12. Kala Varena ngaleina akhar kharda thingnā rahā athā kazang arong yurbing kala athei rongyurna kachichāwui ayur athishurda athā kazang athā zangsera. Ngaleili thingnā rahā kachungkha shoka, arong ayur ngatateida athā zangsera, kala thingrongbingna athā matheida ayurwui athishurda athā zangsera, kala chi Varena phāhaira da thei. John kapi kasang 12, tuizā 94. Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, mangumna ngalei lungli tāzangda mathiakha, chithāda leichinga, kha thihaiakha mangum kachungkha matheingasaka. Hi Varewui tuina. Mathākha-mathāmang yaosang haira da ning nganungkhung hai. Kha kathā haolu, kachungkhava makharshok thura. Kaikhava kharshokta athei mathei haira. Hatkakhui atam rārāda leili, siphan zingrotli makhang khangaibing. Okathuiwui lanli ngahom kazatabing, yaokahai luipam rāngathingra chi. Shongfa pheiwui athā, pānaobingna ngamui zāser haira. Lungguiwui tungli tākatungabing ngahuiser haira. Kaikhava kuivāna rāshangthatser haira. Hatkakhui atam rārāda leili, siphan zingrotli makhang khangaibing. Okathuiwui lanli ngahom kazatabing, yaokahai luipam rāngathingra chi. Kachot kachāng phungda shairanrunga yaring yaosang kahai. Mashimānmara, hatkhuilākra, ringkaphā heithei. Kaphā sākahai athei mashimānma. Hatkakhui atam rārāda leili, siphan zingrotli makhang khangaibing. Okathuiwui lanli ngahom kazatabing, yaokahai luipam rāngathingra chi. Yaokahai luipam rāngathingra chi. Khristawui pangshapna. Teinem Khawui Luira Phanit wui ringkaphā salam saikorali midalei. Arui ngathor hiwui khokharum hili rāzangda khalei ramnao saikoralila Sunday wui ringkaphā salamla midalei. Varivarāwui lukhamashan manga eina ithumli ram hili aja zingkumwui Luira Phanit hi mayon ngasakta, kha hiwui hangungnaobingna thānlaga, program committee katonga zanglaga, Luira Phanitwui ngarān ngi semlaga, ithumli hithāda ringphālāk eina ramnao saikora kaziplaga, Varivarāli seihā sākhangarum. Kala zingkum hiwui vang, zingkum kaphā zingkum, sokhami zingkum sāranu, athā yaosang, Varivarāna kharngasakta, heiwun khaung zingkum ngasāngasaksa da Proholi kapo seihā kasāwui phanit mayonda Varivarāli kachungkha ningshi. Ilila zingkum hiwui Luira Phanitwui theme, athā chiwui tekhamatei kaji hi matuimikhavai program committee na phaningmida sangkhami chiwui vangla ningkashi kachungkha phongshokdalei. Ram hiwui awunga kala chairman, hangungnaobing, ram hiwui avāva khararnaobing, ngasotnaobing, kala kathāna kashura saikora, nathumli iwui ringkaphā ningkashi midalei. Hikathā khamathā atam samkaphang ngasak chiwui vangla Kasā Akhavali masot chikatdalei. Arui ithumna Varivarāwui tui chi nganāhaira. Ithumwui naomayarana pāshokmi kahai Genesis chapter 1 wui verses 11, 12 chi, kala John wui, John 12 wui 24 chi, ana mathālāk eina ithum saikorali athāwui apongli pāshokmihaira. Athā khayaowui apongli pāshokmihaira. Ningshiya, naomayarwui tunglila Varivarāna somiranu. Kala arui ithumna Luira Phanit hiwui khokharumwui special number, ngathor hiwui Hili group khanina mathālāk eina laa sāsangmihaira. Laa eina Varivarali masot chikat haira. Athā khayaowui apongli laa eina sākhi mihaira. Laa eina masotmi kahai group li binglila Varivara sokhami sāranu. Katonga hi athā eina haophoka kaji hi Varivarawui tuili mathālāk eina arui ithumna Varivarawui tui chi nganālaga samphanga. Ot saikora hi, kharinga yur saikora hi athā eina haophoka kajina. Kala athā khayao, kala hatkakhui hi, hiwui ain hi Varivarana kasemna. Mikumana kasem maninglākmana. Ithumna yaosālapai, kala chi kharshok ngasaksālapai. Kha hiwui law, principle hiya Varivarana kasemna. Varivarawui ainna kajina. Chieina athā khayao kala chi athā china, athā chi kharngasaklaga athei mathei khangasak hi Varivarawui creation li, Varivarana okathui hi kasemthang hithāda shokranu da Varivarana hukum kaso kahaina. Chieina hiya Varivarawui ainna. Ithumwui maningmana kajina. Varivarana semlui, semlui machimana. Varivarana okathuili semki kaji katonga hi semthang chili semkup kahaina. Khanishi masemluimana. Mathang mathang ngarai kachā chi athā china reproduce kasāna. China mashimān khangasakna. Shirimthing hi Varivarana khanishi masemluimana. Varivarana akha semkahai chi, chi athā china reproduce sāluilaga thāda leiching khangasakna. Varivarawui creation chi, ara chi, chithāda rai. Chieina hi Varivarawui ainna. Varivarana hithāda shokranu da arui chili hāngkahaina. Hi ithumna Varivarawui tui chi nganālaga, hiya Varivarana okathui semthang eina matuishok kahaiya, hithāranu da mikahaiya ainla ma kaji hi ithumna thei. Ithumwui Luira Phanit hi mayonda Varivarali masot chikat ngarupsa. Kala Varivarawui sokhami pokhuisa. Arui ngathor Varivarawui sokhami pokhui khavai, kala Varivarali khorum khavai, awui shimli rākazip serda lei. Zingkum hili ithumna athā yaosangki kaji hi, lingsangki kaji hi, Varivarana rilāk eina ngarānser kahaina. Chi ithumna zingkum kachida ot kasāna. Chieina ithumli athā khamiya, kala chili Varivarana kaso kahaiya, somi kahai, ithumli khamathā harvest samphang ngasakki kaji athā chiwui pangshap eina chi ithum Varivarali seihā sākhuilaga, zingkum hiya kachangkhat mi saikorana, lui khavābing saikorana, ithum hi lui khavānao serda khuisa. Otpam ngateitei sersālapai, chang. Kala office kakāranu, ithumwui katam kashiranu, lei kasāranu, ministry kasāranu, katonga hi athā changsera, athā khayao misera. Matthew 13 li hāngkahai thāda, athā khayaopa china athā yaoda khalei chi, athā chiwui tākazanga chi, athāva akhamang yaowa, kha tākazang chi, ngalei chi, Different ground li tāzanga. Chi kachikathāli tāzangkhala, chiwui athishurda athā eina ithumna lui khavāpa khayaopana yaosang kahaiwui tākazang chiwui chi khamataiya khalei. Chi ithumna athā khayao hi ning ngasarlāk eina Varivarali seihā sākazaklaga, nana yaoda khalei athā chi kharkhavai sāsa. Athā chili tekhamatei leishara. Athā chiwui tekhamatei leishara kaji hi ithum mamalaisa. Da athā chiwui tekhamatei chi kharshok khavai, chi produce sākhavai, kala athei tarākha mathei khavai ithumwui seihā kasāng sāsa kaji hi hāngngai. Ina apong kachungkha ina hāngakha chi iwui tuina chi haora. Chieina arui Varivarawui tui chili, Varivarawui tui chili concentrate sālaga, chili Varivarawui tui chili confine sālaga, ithum nganākhuilaga message chi shulāk sālapai. Kha chili lāngda tarākhala mamatuilisa, hi athā chiwui tekhamatei hi Varivarawui, Varivarana khamina. Athā khalattana kashok maningmana, kha hi Varivarawui kakasona. Athā chiwui tekhamatei chi kachili khala kaji chi ithumna nganākhuisa. Varivarana okathui hi semthang chi kathā khala jiakha katonga hi athā eina haokaphokna jihaira. Varivarana athā chili, athā katonga hili pangshap sangli. Tekhamatei hiya pangshapla, khayāla, katonga chili chi tekhamateina. Pangshap makhalei chili tekhamatei maleimana. Khayā makhalei chili tekhamatei maleimana. Tekhamatei kaji hiya chili pangshapla leiya, khayā kakāla leiya, sākashapla leiya, ngakhai khangkahai lei. Chieina Varivarana every seed, athā katonga hili pangshap sangmisera. Ana semthang hi. Chiya athā kachivana, athā pupu china awui athā chiwui ayur. Kaje apple na, apple makhaning maningla, orange pa maningla, apple wui athā china apple harvest samphang khavai, athei mathei khavai, ngaraicha athei mathei khavai shokranu da athā kachivali Varivarana pangshap sangmi kahaina. Varivarana kaso kahaina. Chiwui eina athā hili ithumna saklāk eina khuiki kajina. Saklāk eina yaoki kajina. For example sāda, Varivarana thingrongbing hili athei mathei khavai semhai. Kala athei chiwui alungli, athei chiwui alungli Varivarana athā zangda khalei chi. Athā chi kaji kathā khala jiakha, for example, shirimthing jihaosa, shirimthing hi athā tarākha mathei. Shirimthing chiwui athā chili pangshap akha lei. Chiya shirimthing chi hithāda hailaga, sakhailaga, akhalatta kaingasaklaga, chili kharing akha zangda lei. Another oak tree, khangatei ngaraikacha shirimthing shokkhavai athā kateonao chili kailaga chi ngaleili zanglaga shokkhavai zangda lei. Chi athāwui tekmateina. Athā chiwui tekmateina. Chi Varivarana akhashi semkahai chi, ana chiwui mathangli masemluila, athā chili pangshap akha tekmatei akha Varivarana kaso kahaina. Athā akha chili shirimthing akha zangda khaleina kajina. Thāda athāmang maningmana. Chi kailaga shokki kachina chi. Kha chi atam khuilaga, chi eina athā chi eina shokki kachi chiya. Aja ithumna shiramthing kahak kathei chi, athā akhawui eina chi ngarai kazā another oak tree hi shokki chi. Chi athā chiwui tekhamatei da chi. Athā chili Varivarana pangshap mamihaisāsi kaja, tekhamatei sākhavai masangmihaisāsi kaja, thāda chili shimānhaoki kachina, kachina. Ithumna Genesis 3 wui 15 chili, Genesis 3 wui 15 chili yangakha, hi chili first messianic prophecy da hoi. Ithumwui Jishu Khrista Messiah rāpharāki kachiwui phongkhamaran khare chi chili Bible li chili samphangda lei. Chili athā kaji hi Varivarana shichinna. Athā kaji hi. 3 wui 15 chili hāngda khalei chi. Ina shanao naniwui ngachaili, kala nawui athei eina awui atheiwui ngachaili yangshi khangarok leingasakra. Ana nakui naikhaira, kala nana aphei na machuli makeira. Arui English word liva chili seed da shichin. Hi Jishu Khrista, awui athā hi kathākhala jiakha Varivarana athā hili procreate mayāsangkhavai, semkhavaiwui ability, pangshap mikahaina. Chieina ithumwui naongarā hi, ithumwui offspring hi, naongarā hi, na ithumwui athā da chi. Chili Bible na athā da shichinna. Chieina ithum mi hila, i hi iwui alungli, iwui alungli athā khuiphungda lei. Nala nawui alungli athā khuiphungda lei. Mi katonga hi inside of him, inside of me, hili athā phungzat serda lei kajina. Chieina okathuili kharinga yur katonga hi athā chiwui eina mayāsangkhavai, shokkhavai, ithum hi athā phungserda khaleina. Jishu Khristana, Varivarana, arui John wui pākahai chiwui chili, John 12 wui 24 li hāngkahai chi, ithumwui naomayara akhana pākahai chi. Mā hina, mangum china ngaleili matāzanglāk akha, a chi single amang lei. Kha chi putālaga ngaleili tāzangakha, chi eina reproduce sāki kaji hi tarākha shokki kajina. Da Jishu Khristana awui kathi chi, awui kathi hina khiwui vang khala kaji hi, arui Genesis chiwui hāngda khalei chi ithumwui seed time and harvest hi chikathāwui apong eina explain sāi. Chithākham eina ithumwui athā khayao atamwui kala khamathei hatkakhuiwui atamwui principle hi, Varivarāwui principle hi, Jishu Khristana a hina athā kasāda, ana cross li kala chikhurli ali chifuda thimihaoki kaji hina manglā tarākha huikakhuiwui khararchan sāda ana explain sāda chi. Khrista hi mathiakha manglā hatkakhui maleirarmara. Kha manglā tarākha hatkhuikhavai, mi kachungkha kharing samphangkhavai athā Hithākha hi ngaleili tāzangki kajina, thiki kajina, thuihaoki kajina, maleiluiki kajina, sacrifice sāhaoki kajina. Ithumna mā hi mayaosangakha ithumwui mā tinli haida khalei chi, chithāda leichingmara. Kala chi kuphaora. Kala mā zangda khalei, tinli zangda khalei mā tin akha chi ithumna yaohaiakha, china ithumna tarākha mā tin sāsākhuida zingkumwui kashak kazā sāki kajina. Chieina Jishu Khristawui kathi chi, ana chili hithāya kaji chi explain sālaga ithumli hāngda. Chieina ithum, Jishu Khristala awui athāwui originality chiya shimānhaoki kajina, chi thingasakki kajina. Manglā kachungkha hatkhuiga jiakha chi shimānngasakki kajina kaji hi ana chi kahāngna chi. Ithumwui Gospel, Matthew wui Gospel 13 li hāngda khalei chi eina shokda khaleina. Chi athāwui tekkhamateina, athā chiwui tekkhamateina. Chi Varivarana masomihaisāsi kaja, athā chili Varivarana pangshap mamihaisāsi kaja, chi athā chiwui tekkhamatei. Ngalei katum apamli tākazang chi. Ithumna zingkum hili yaosangki kaji athā hi, athā hiwui tekhamatei hi, hithāda ithum hatkakhui samphang khavai sāsa. Athā hili Varivarana kaso kahaina, Varivarana pangshap mikahaina. Chi ithumna athā hi kapang kazak khuilaga yaoda khalei chi, tarara kharshok khavai, awui tekhamatei chi shok khavai ithum sāki kajina. Chieina hina Varivara, arui Jishu Khristana hāngda khalei hi, kazing wungramwui paokaphāwui athā yaoda khalei hi, okathuiwui mā khayao kathā thāda, kala athei shirai khaling khayao thāda, chikathā chili ana chānjam sālaga tamchithei. Varivarana ithumwui wuklung hi athei tarākha mathei khavai haokaphokwui eina Varivarana create sākahaina, semkahaina. Ithumwui wuklung hili tekmateilāk eina hili kachipsangda khalei, sākhuida khalei hi athei tarākha mathei khavai Varivarana semkahaina. Varivarawui tui hi, God's word hi, ithumwui wuklungli yaosangkahai tharan, lingsangkahai tharan, athei tarākha matheiki kajina. Ithumna harvest samphangki kajina. Arui mā yaosanglaga, shirimthingwui athā hi ngaleili tāzanglaga, chi kaifura, awui akor khamarar chi kaifura, laga chiwui alung chili kharing zangda khaleina. Makathi kharing zangda khaleina. Chang. Chi khalumla, masila, kala tarala, ngaleila darkar sāserda khaleina chi, germinate sāki kaji, kharki kaji chi. China ngaleili tāzanghaora, ngaleili thukzang mamānlaga, arama arong wonhaora chi. Laga arong wonhailaga chili athei tarākha matheiluishitra. Chi athā chiwui tekhamatei dala chi. Kala hi Varivarana sangmi kahai dala. Chi tākam eina, athā chi yaosang khaleoda, kala ngaleili tāzang khaleoda, ngalāngda makharmana. A hi atam khuiya, ngazak khaiki kaji. Kala mathang mathang ngaleili thukzang mamānlaga, kharshok ngasakki kaji. Hi atam changa. Kazingro katā, ngalei khamathā apamli kapam. Chang, chingham, chukhami. Hikathāwui tarākha changa. Ithumna khamathā harvest expect sākha hi tarākha changa. Athā chiwui tekhamatei chi ithum theingaikha, ithumwui mik eina theingaikha, samphangngaikha, hikathā changa. Athā chili pangshap leikahaina. Chithākha eina Varivarāwui tui hi ithumwui wuklungli yaokasang hi, ithumwui wuklungli athā hi plant kasā hi, chi ngachak khailaga kharshoklaga khamathā harvest samphangki kaji hi atam changa. Athā chi ngalei chili, ana tākachang chili, atam chāda awui ana atam khuiran chi makhuingasakla, sāshimān mihaiakha, sāshimit mihaiakha, athā chi thihaoki kajina. Chi thingrong maphorshokluiki kajina. Tarākha mamatheiluiki kajina, chi sāshimān mihaipai kajina. Kha athā chili, ngalei chili disturb masālākla, ana leiran chi, awui timing Varivarāna mikahai chi, na zimiksho kachāng hiyākha thang ngalei chili, khamathā chili hapkakhano maleilākla pamra. Chieina khamathā harvest samphangra, athei tarākha matheira. Chi Varivarāna kasokhai, hi Varivarāwui ningkhamina da, hi mikumona kasem maningla. Chi patient leilāk eina ithumna khangarai chi darkar sai. Chithākha eina Varivarāwui tui yaosangda khalei hi, nawui ngalei katuma wuklung kathāli yaosangda khalei hili, ithumna atam makhuingasakakha, hili mapamngasakakha, shongfa pheili, ngalungkuili, kala kasat lungli yaosangkahai, hunakhawui lungli enough soil pa chi maleithuda, angayung chi thukta mazangpaithuda, alungli mazangpaithuda, hunakhawui lungli makhāngrarla thida kahai. Kasat lungli zanghaoda akharki kaji chi, kasat kathā china sāhaoda ngalāngda kharshoklaga sangthatda kahai. Chikathā ngasāhaora china. Chieina Varivarāwui tui hi ithumli kharngasaklaga athei matheingasakki kaji hi, manglārin hi ithumwui wuklungli rarsangngasaklaga sāki kaji hi atam lei. It takes time. Atam khui. Ngalāngda makharshokmana. Hi ithumwui wuklungli leingasakki kajina. Arui Khristana hāngda, "If my word abide in you," iwui tui china nawuili leiakha, hi leingasakki kajina. Kha ithum hi Varivarāwui tui hi sāngda ithumwuili makharngasakmana. Thāda hunakha hili kānganālaga shimānngasakhaowa. Ithumwui wuklung hi shongfa phei, ngalungkui tungli, kasat lungli yaokasangwui wuklungna, chikathāwui soil, ngalei china chungmeikahai. Kha ngalei katuma khamathā good soil pa chi maningthui. Sāsā 60, 30, times matailaga arui shākhuikahai chi, lingsangkahai chi, athei matheiki kaji, chikathā wuklung mangsāthui. Chieina athā chiwui tekhamatei chi ithumwui mirinli, Varivarāwui tui manglārinlila shokngasaksa. Ithumna lui vākasangwuili yaosangki kaji athā chiwui tekhamatei Varivarāna somikahai, shokranu da, athei matheiranu da, Varivarāna somilaga, ningkhami milaga, haokaphok eina Varivarāwui creation eina sāmikahai chi ithumwuili shokngasaksa kaji hi hāngkhangaina. Ithumwui mirin hi kathuk vāthaoda, kathuk vāthaoda athā chi yaosanglaga, angayung thukta makhuikapai akha, luira phanit khamayon hi eina ithumna machukki kaji hi. Ara ithumwui mā yaosangki kaji, ithumwui kashak kazāwui vang yaosangki kaji chi, arui Khristana John chapter 12 wui 24 li ngaraichāda tamkachithei chithākham eina awui kathi chi yaokasangwui principle, Varivarana awui creation li mikahai yaokasangwui principle chili ngaheolaga ithumli phaptākhuikhavai sā thāda. Ara ithumwui manglārin hila, Varivarawui tui nganālaga rarkasang hila, ithumwuili kathuk hi vāthaoda, Varivarawui paokaphāwui seed chi angayung makhuikapai kha. Or chi maningakha ithumwui mirinli thorny things, kashatwui chungna haoda, ot hi chungna haoda. Arui ana chingri tākha kashatwui chili khili min sākhala jiakha, thāda okathuiwui malung kharing, okathuiwui otli malung ringda khalei mila tarākha lei. Kala ithum ninglāng kaso, i lika, i lāka da, ithumwuili ego hi haklāk kahaila lei. Chang? Or ithumli khangamar hi, okathui otli ngamar haida chungkha lei. Chithākha Varivarawui tuiwui athā hi thaklāk eina samthat haora. Nawui wuklung chili sāngda makharpaimara, sāngda mapammara. Awui angayung chi thukda makhuiranglaga thaklāk eina choke out sāhaora kajina. Ithum hi ngalei khamat katuma apam sāsa. Athā kachida kachichāwui tharā leisera. Mina mi pharai. Iwuili zangda khalei miwui athā Varivarana sangmi kahai china mi pharāki kajina. Hina sāyur mapharāpaimana. Yaona hameng mapharāpaimana kajina. Yaona yao pharāpapamra, hamengna hameng pharāpamra. Hi Varivarawui kakasona, kala Varivarana semsang kahaina. Varivarana mina hameng pharāranu da masemmana. Kala apple na apple arong, apple wui athā china apple arong shokngasaka. Chi Varivarawui principle na. Chi ithum yangki kajina. Chithākha eina ithum katonga hi athā khuihaosa. Nawui mirinli athā khuiphungda lei. Iwui mirinlila athā khuiphungda lei. Hi ning ngasarlāk eina nawui athā chili tekhamatei zangda lei. Nana chakkashi yaoakha, chakkashi shokki kajina. Nana mili yuikashi yangsat yaoakha, yangsat shokki kajina. Leikashi yaoakha, leikashi pharāshokki kajina. Chithākha eina chi athā kachiwui tekhamatei. Ithum athā khayaowa sera. Chieina, zingkum hi kharā hi eina, ithum Varivarali thuklāk eina seihā sāsa. Ithumwui kasak kazāwui vang, kashai kashakwui vang, yaosangki kaji athā chila, ithum kapang kazachak khuilaga, kachikathā ngaleili tāzangra khala kaji ngalei chi check sākazachaklaga, mathālāk eina yaolaga, khamathā harvest samphangkhavai ithum seihā sākhuisa, seihā sāsa. Kala mi kachiva hi farmers are, athā khayaowa sera kho kaji. Okathuida khalei hili leikashi, khokkha kasā athā yaosa. Hi darkar sā kho. Arui mibingli maleikashiwui khararchan sākazat hila, chiwui athā khayao kho. Nana khararchan kasā chi, na kathā tarākha shokrāsāki kaji kho. Nana makaphā khararchan sāakha, athā ngasāhaokida, chila athā ngasāhaokida, athā chi mathimara kho chi, tāzanglaga, chila kharshokra kho. Da hikathā hi mashokkhavai. Kha, nawui kazat apam chili, nana yaoda khalei chi, kachikathā athā khala. Nawui office li pamda, kala nawui ot sākhavai apamli pamlaga, na lui khavānao sāda luili theithā vākhayaopa maninglala, nawui talent na Varivarana nali mida nali office li ot sāngasakda, kachikathā department li ot sāngasakda, leida khalei, kala nali kathānna akha sāngasakda leida khalei hi mi katonga ya thak haowa mi sharko. Kala thā chili tekhamatei leiko, nana khamathā yaoakha, khamathā athāwui tekhamatei athei tarākha matheira, harkhuira. Zakkashi yaolala, nali ili ngarai kazā yaokahai chiwui athā chiwui athishurda zakkashi mi tarākha shokki jiko, kaji hi ithum mamalaisa. Lukhamashanwui athā hiya pheokhami ko. Lukhamashan maleila mapheomipaimana. Pheokhami hi lukhamashan eina kharā ko. Lukhamashanwui athā hi pheokhami. Da chikathā maleiakha ithumwuili, ithumna yaoda khalei hi suihaowa kajina. Chāmsāda khangachei khuirāsa jiakha hiwui athā hi knowledge na sāki kajina. Knowledge mayaoakha, knowledge wui athā maleiakha, ithumwuili khangachei ko hi marālākmara ko. Chieina ithumwui hi ngacheisa jiakha, ithum aworwui athā hi, khangacheiwui athā sāda awor hi khayao hi darkar sai. Da ithum Luira Phanit khamayon hi eina ara 2023 wui athā chiwui tekhamatei kaji hi, athā hi kachangkhat tekmatei Varivarana kaso kahaina. Athā khayao atam hi Varivarana khuirākhamina. Hatkakhui atam hi Varivarana khuirākhamina. Kachikathā athā yaora khala? Kala chikathāda ithum tarākha hatkakhui samphangra khala kaji hi ithum thuklāk eina seihā sālaga, Luira Phanit hi ithum saikorawui vang sokhami sāda, khamathā athā yaoda, khamathā athā chiwui tekhamatei hatkakhui chi ithum katonga samphangkhavai Varivarana somiranu kaji hi sāki sāngaina. Arui ngathorwui ithumwui khayāshi kapaiya yaokahomalila ningshihaira. Ana ithumwui tuikui athā chiwui tekhamatei kaji hili phainai sālaga ithumli manglāwui athā yaotāmihaira. Varewui ming tekmateimeiranu. Ithum rāzangkahaibing saikora hinala nganākakhui mang eina mavaihaila, kha zingkum hili lingsang yaosangkida khalei hili Varena zangmida, kala ngaleiya katum apam chili yaokasang ngasāda, haiun kachungkha kachipkakhuiya zingkum ngasāranu kaji hila hāngngaida lei. Program mangachangsangralaga asam mangshun sāki kaji chitheimida lei. 5th March 2023, ngashun 10:30 AM. Ngahānki kajibing: Number 1, achā khara kahāng. Number 2, choreography. Number 3, quiz. Number 4, sipu. Number 5, Luira Lasem. Kala number 6, Haola Tingteila eina ngasoda. Sheba hi Awungtang sāmira, ngahotme hi Somthartang. Aja ngahotmikida khalei Somthartang nashina yaruina, yarui asangvana marāranglaga thakmeida rāngahotmilu kaji hila phaningung ngasakluishitda lei. Kala tang kachivana atam chālāk eina ngarānkhuida ground li rākazang atam chitharan ngahon ngapao sālaga rāzangmiserlu kaji hila phaningunglui ngasakda lei. Arui ngathor hiwui khangachang laa sāda ithumna KKR number li 158 sāngarumra. Khangachangwui seihā hi Mister Masangye Valuina sāmira. Yarui asangvana khayākashi eina nganingkāda KKR number li 158 sāngarumsa. Ngalei kathuma apamli athā yaohaiakha, khamatai, rai khamatai Proho Ishāmei. Okathuili nana thangkhameilila, mangkhamolila, kasāngalila, ringshilila, pheipāng kateklila, mik khangapeola, saikasumilila, okathuili kazing kumshok kumzang ngasakta, thingnā rāvā onshālila asang kathar sangngasak. Mikumo ithumla lingkasang yaokasang zingkum nana kumshok kumzang ungda, tuinem ram hina, tuinem leihaili, zingkum hili, yaosangki kaji, lingsangki kaji, nala nitli khuirāmida ningshilāk. Ringkhala zimiksho ngathor atamli, ithumla lingsang yaosang nilei mayonda, ithumwui program hi nana chingri eina raopholaga, chingri eina kupsang khamiwui vang, nali ningshimida masotmida lei. Ra church eina masotrangkha ithumli somida, chingri yur eina chihommisilada, ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.